loetud sai palju eelmine aasta, aga pigem jäigi see selliseks vana hea klassika peale, ehk siis lugesin läbi Graf Monte Cristo ja see on selline, mis tekitas väga huvitav ja uudse tunne, et miks ma varem pole sellist raamatut lugenud. Ma loodan, et ma varsti leian selle aja, et viienes kurssi heade uude Eesti raamatutega. Kui ma mõtlen nagu Eesti kirjutajate peale, siis mind rohkem huvitab see Eesti mõte ja seetõttu ma alati pean silmas, kui ilmub midagi näiteks Mihail Lotmanilt või Hasso Brullilt, Margus Ottilt või näiteks Miks Arvel on uus raamat. Alati on huvitav just vaadata, mis on meie enda Eesti mõte ja ka Valdur Mikita näiteks, et need pakuvad mulle huvi ja need on nagu inspireerivad.